Sanan thang ang kenai di IPF tiok sakabo date final ngai manja. Ang wana jago. Sengte bo khanaka gobang ma borok rok Supreme Court thangai om hayo file khaika abo chini kungthai barani bisingono je BC election ta khaidi ADC election delay khaidi nei amai file petition themo sungmukha tei saibo mano karon sung poila jotono hambai sini joto media songno norobo baksa songai ba tini YTF Central Committee by ringjangni meeting of 5 months of family bagai ini YTF Central Committee ni bisingte kaisa meeting belai nangkungmani ringjaka o jaga joto district ni president vice president block ni president block vice president tei joto active warriors kai singtinoro maniko koto thangnai TTADC general election laimani yagulo ombaike wainai achuk laikya achuk laimani bisingti mono je sungsini bubagrano belai no paifle hambai maru ase kolok bisi ase kolok ni bisingte sini BC election khaijengai tongmani Supreme Court lorai khayei democracy o tongai গণতন্ত্রতা করিংমানি বিসিংতে বুবাগ্রানি চাই তংবাই তিনি BC election nani thangai tongmani kongno sung tini sini joto sikla rokbai sini youth rokbai sungmano tini discussion khaijaka o jagao tini tongo sini bisingo sini YTF ni in charge sini sir diomthai tothai honorable MDC tongo sini bisingo YTF ni general secretary borong gunang James Deorma tothai MDC tongo sini bisingo west ni district ni president borong gunang Jiten Deorma totha sini honorable MDC tongo sini khoini sini district president borong gunang Prasmit Dewarma totha honorable MDC tongo sini bisingo honorable MDC Sujoy Uchoy tongo sini honorable MDC sini Khotrojoy Riang omai khai joto sung tinara nangkungmani sini siklarok bobagrani bisingtei bahaike je nangkungmani sini je otyachar khayo tongmani je tiprasa elakabo BC election yangai kebangma infrastructure development yang tongmani je fund rok block nu tongmani BC wo abron tino buskango lorai khayei sung democracy ni bisingtei sung fight khayei sini borono injustice ni justice nani bagai sung tini kokchap lekha tei sini YTF ni naharmung sudu oro tini kebno MLA MDC EM samai simi khayania bubagrani bisingtei tiprasarani kebangma bulukuro gobno poitosa yang mano constitutional solution yakaba sini nangkungmani greater Tipraland mo sung bubagrano yak fologoi yak chubawoi bono logirewoi sung khai thangnani mon tini sung smai tanglami bijingti katal kai tai chini je tripartite agreement Tiprasa accord je block ni tongmani omonobo sung until and unless je koyasa bubagrano without any failure sung nukha kabangma leadership ni bisingtei bubagrano poitesa rok kabangma sung nungmani yagulo white team ni bisingtei sungabo turuk khai tabu grassroots level tebo sini borono kubui nangkukmani o hawo tamo sungamno rungani sungtai saimanani abno tino YTF ron kaisa message soidi para kami amchayo je sini bubagra salbunumurum nini ani bagai wan sugui je samung khai tongmani samungno bubagrano logiroi samung khaina nei tini YTF ro obon ti koksablai sambai kok sanan thang angke naidi IPF tirok sakabo date final ngai mania ang wana jago sengtebo khanaka gobangma borok rok Supreme Court thangai om hayo file khaika abo chini kungthai barani bisingono je BC election ta khaidi ADC election delay khaidi nei amai file petition themo sungnukha tei saibo mano karon sung abo siwo abo sung tabuk sanai naya abo lukurok aste aste turkhabo sinai ini IPF tipanung teng BJP panung teng CPM pang teng Congress panung teng tamni bagai BC election engya tamni bagai tini area wo Tiprasan area tang development engya borok sao sabka sath sabka bikas abo tini Tiprasa area wo tang bikas engya karon tini sungnukha BC election thangnai 2016 wo jengmani tabuksak jorangya ko sungnukha jorawo corona virus ni kabama khayei phunukjaka kintu tabuk bo virus tong tabuk paharo ekta no virus tongo a virus nga thansa virus abo proman thangnai ADC election je gobangma sanai saka 28 ni bising 28 tu bunai 28 ni bising 30 tu bunai fiaba lukurok public rok gobangma saka dokol khainai fiaba public Tiprasa rok si jotish to sikatabo sung tai ke bai dokol khaijagliya tai ke bai sung otosar khaijagliya sung tabo tai ke bno 28 na thangliya abono proman srai ke khaje thangnai ADC election abote kono kotal ka sajanai ko gya abono bubagra bosaka 24 jon MDC manman bai VIP level feeling tongyawoi lukurong bai samung khainani
ini sung jotono sini 24 jana MDC rok area bo ongkhorei ground ongkhorei public by 1-in-1 connection khai samung khai tongo haise and je mansa khai bo thangnai karon temporary post MLA MDC lukurong no bisi babangai to no chongoi rohoro o bisi bawo nung public no tam satisfaction ei samung khainai abo nung ese jongjak representative sungai nung no wansui samung ma khainai haise bobagra bo sungna bo no sungna direction bo ambai sung tini sini joto siklar no mone awareness ro je sung tangbaya bara tabuk bo samung tongko 24 ta seat man phaiman baino sung world cup ti sei mania ko haise sini world cup ti sanani jora tongko a jora sung sotik time bobagra no logi roi sung world cup boti sanai world cup ni fall bo chane hne ang lukurona abo message nambo chung haise keba poitoma tongnai bobagra no bobagra chin bai toba khai tongmani